Tura lḥala la chanson kabyle, ass-agi, ya, mi ara nwali lɣaci suturen d acu bɣan, tuɣalen des nostalgiques, uɣalen ḥemmlen aqdim. Ayɣer? Xaṭer ur ufin ara ɣur wigi i d-yusan tura, kra tuɣal ass-agi truḥ ar zdeg rdeg. C'est pas mauvais, c'est pas mauvais. Il faut pas que ça soit trop. Il faut pas que ce soit que ça. Un zdeg rdeg remplit une salle de 10 000 spectateurs. Et un grand Chérif Kheddam, fell-as yeɛfu yerḥem, ne peut pas la remplir. Il y a un problème là. Donc, les jeunes, d acu ilaqen? Llan kra les jeunes xeddmen seg wul u xeddmen ayen yelhan. Lakin, bien sûr, ddheb. Ddheb acuɣer ɣlay? Parce que qlil. C'est tout. Donc, moi, ce que je demande les jeunes-agi d-yettasen tura, arrêtez de refaire ce qu'ont fait les autres. Berkawt-aɣ, ɛawed yeɣsan asewwi. Créer, awi-d, xleq, xdem. Tixra i 4-4, 4-4, xaṭer ça plaît à tout le monde. Je peux, nekkini, lukan ad bɣuɣ ad xedmeɣ ravage deg tmurt-a, 5 minutes ad xedmeɣ taɣect ara ixedmen ravage. Il suffit quoi? Il suffit d'aller citer le nom du président de la République, u ad ɣliɣ fell-as. Tout le monde va l'acheter. C'est trop facile, ça. Afennan, anaẓur, il faut qu'il travaille ses paroles. Mačči lhedra-nni bulldozer. Xaṭer le bulldozer-nni ur d-yettawi acemma. Ad k-d-yawi ɣaci ad k-ḥemmlen, ad ḥemmlen imeslayen-nni d-tenniḍ kan. Tura, c'est pour ça que les gens, ass-agi, uɣalen nostalgiques, uɣalen sellen i Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu yerḥem, Zerruq Ɛellawa, ssuturen aqdim.